Ya elah, nyari dagangan ribet banget ah. Apa yang mau gue under ini? Ninjo masih tua-tua banget daunnya, orang yang muda pisan. Sirih masih langka banget. Pun bacang masih pentil-pentil. Hat deh. Mau bawa apa ntar ke pasar ini? Orang jualan pisan ah. Lah. Nah, ini nih puun fenomenal yang lagi dicari ini. Ini kalau emak-emak perumahan pada tahu ini, buset, bisa-bisa ini dibubut. Ini namanya nih kimpul brontok. Kalau bahasa Latinnya Red Star Caladium. Kalau harus salah itu ge. Wah, lumayan ini. Ah, gua endekin ah. Besok baru gua pacul. Lumayan ini laku, jigo. Hehehe, tambah-tambahan beli bako. Gua brengkos dulu ah. Nanti ketahuan bos kimpul. Dia mau kon main bubut baik. Ah. Ya, diem-diem. Besok gua mau ambil loh. Lumayan dah ya. Balik dulu ah. Lah sepi emen ini. Pakai kuburan rumah. Ibunya kemana sih lagi? Nye. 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 Ya elah butuh adon ayab-ayaban mulu lagi ah. Mana murun dah. Astagfirullahaladzim. Kumpul, kumpul. Pantat janda maur. Gak ada buat aki-aki, segala pantat janda diomongin. Orang mah jawab salam nyai, Mbak. Lah atuh lu bawa motor mengeruduk bae. Iya. Waalaikumsalam. Lagian aki-aki siang-siang gegembretan bae. Ngapa sih, Mbak? Gua mah abis dari bulak, abis nyari dagangan. Balik orang ada orang lesu. Emang lu dari mana sih, Nyi? Itu motor siapa dipakai? Lah, Nyai mah abis ngengot, Mbak. Motornya itu, Mbak. Motor elu? Lagi kapan gue beliinnya? Lah, Nyai beli dewek, Mbak. Kemarin Nyai jual kambing baba 30 biji. Buset. Kambing baba lu jual? Ya elah, Nyi. Kambing orang itu, Nyi. Pada marok di baba, lu mau dijual pisan, lu bagaimana? Ntar gua gantiinnya. Apa nono masih ada 5 lagi, Mbak? 5 lagi ya, apa lama, Nyi? 30 biji, emang kat lu dikit. Aduh, mah gua meraya dari kecil. Gua belum ngerasain pisan. Udah lu jual. Ngerasain apa, Mbak? Lah, duitnya. Losan pakai beli motor. Mana motor begini, gua mau berak kon. Udah apa, Mbak? Orang udah kebeli. Bagian apa ya? Doro bagian ngapa? Apaan bapak mah baik? Tahu. Mana motor begituan? Itu bukan motor orang lanang, Nyi. Emang apa kalau motor orang lanang, Mbak? Lah bukannya kalau lu jatuh. Apaan baba yang nyungsep? Buset. Lah iya lu yang ringsek. Apaan baba yang digotong pulang terus orang rumah sesambatan? Buset. Lah apaanan lu yang terus diparanin amil? Lah baba yang disembayangin, ilok Nyai kalah. Lah terus lu yang dimandiin. Lah baba yang lantas dibungkus sama kain putih dimasukin ke kurung batang, digotong berempat baru balik-balik lagi. Waduh. Lah terus lu dah yang dialing-alingin tiker, terus diuruk dah, diinjak-injak. Hehe. Baba yang tinggal pulang terus jadi medi. Ah, jarat lah. Udah ah, kamu bercanda baik. Nih, Bapak jagain tas Nyai. Ini mau salin. Capek banget ini Nyai. Apa? Jangan dibuka-buka. Ini tas isinya apaan sih, Nyai? Apa munjung? Ah, Bapak jangan kepo. Jangan dibuka-buka pokoknya. Nyai mau salin dulu ya. Wah, apa sih ini bocah? Gue jadi penasaran. Sampai orang boleh dibuka. Lagi nah, gue buka baik. Orang-orang niat ini. Busut. Segala ikan gabus dimasuk-masukin ke tas. Waduh, ada segala ikan lele. Gue kelakuannya. Satu, dua, tiga. Ya. Satu, dua, tiga. Waduh. Satu, dua, tiga. Waduh. Lah lu yang dialingin pikir terus diuruk terus diinjek-injek. Satu, dua, tiga. Udah apa, Ba, bagian? Orang udah kebeli, mau bagaimana tuh, Ba? Udah bagian.